Estudante Uepat preokupa kompañia monta di'ak konstrui estrada diresaun husi Maubisse ba Turiscai la'o hakdasak. Tersa-feira ne'e, iha Jardim 5 de Maio, Asosiasaun Uniaun Estudante Postu Administrativu Turiscai, Uepata, realiza konferénsia imprensa hodi hato'o preokupasaun kona-ba progresu konstrusaun estrada husi Postu Administrativu Maubisse to'o Postu Administrativu Turiscai tanba la'o hakdasak no termina la tuir kontratu ne'ebé iha. Portavós Ivon Baisarek hateten, projetu reabilitasaun estrada diresaun husi Ourahou, Maubisse nian, to'o Turiscai, ne'ebé lansa iha loron 13 fulan Juñu tinan 2024, ho orsamentu millaun 3 resin, ho distánsia kilómetru 23. Tuir kontratu, projetu ne'e finaliza iha tinan ida nia laran, maibé to'o agora la iha progresu signifikante. Komunikadu imprensa ida-ne'e, ami husi estudante universitáriu Postu Administrativu Turiscai, Munisípiu Manufahi no Postu Administrativu Maubisse, Munisípiu Ainaro, ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela estudu, hodi realiza komunikadu ida-ne'e, bazeia ba preokupasaun povu Turiscai no Maubisse nian, ba projetu reabilitasaun estrada diresaun Ourahou Turiscai ne'ebé lansamentu iha loron 13 fulan Juñu tinan 2024, ho osan tokon 30 resin, ho distánsia 23 kilómetru. Kompromisu kontratu ba tinan ida, ne'ebé loloos finaliza ou termina iha loron 13 fulan Juñu tinan 2025, nu'udar data ikus. Maibé, daudaun ne'e, la iha progresu ruma ne'ebé halo tuir kontratu, la'o tuir kontratu. Somente iha informasaun hirak ne'ebé fó sai iha média ba públiku iha loron 8 fulan Jullu tinan 2025, pájina Ministériu Obras Públikas, MOP, katak estrada ligasaun Ainaro ba Postu Administrativu Turiscai nia progresu konstrusaun atinje ona 54%. No iha loron 8 fulan Setembru tinan 2025, Ministériu Obras Públikas, MOP, Señór Samuel Marçal, apela ba públiku katak estrada ligasaun Ourahou Turiscai ho kilómetru 2 foin atinje tuir 30%. Iha loron 22 fulan Setembru tinan 2025, rakon lian proklamadór halo entrevista ho enjeñeiru Elísio Francisco F. Belo, fó sai ba públiku katak estrada Ourahou ba Turiscai kilómetru 2 de'it ne'e atinje ona 64,10%. Iha loron 23 fulan Jullu tinan 2025, jornalista husi GMN halo entrevista ba Ministériu Obras Públikas, MOP, katak konstrusaun estrada Maubisse ba Turiscai la'o tarde tanba kondisaun klima. Ho informasaun hirak ne'e hotu lori dúvida ba povu Turiscai, liuliu realidade kondisaun estrada ne'ebé komunidade Turiscai asesu. Sei fó difikuldade tebes iha tempu udan monu rai, no mós konstrusaun estrada refere hala'o ho tipu aterru ka suru rai taka nia kuak sira, ne'ebé la garante kualidade hodi atinje iha tempu udan, no mós ba tinan barak nia laran. I difikulta tebes ba transporte públiku no privadu ne'ebé halo movimentasaun iha tempu udan, tan sei akontese rai halai ka rai monu. Ami mós haree katak kompañia Montaña Di'ak ne'ebé kaer projetu konstrusaun estrada refere la hatudu seriedade ka la'o lentu, nune'e difikulta tebes ba movimentu komunidade nian. Tanba ne'e, primeiru, ami juventude no komunidade husi Postu Administrativu Turiscai, Munisípiu Manufahi, husu ba Diretór Adjuntu i Diretór Ezekutivu Interinu ADN IP, Señór Januário Maia Guterres, atu bolu atensaun ba kompañia Montaña Di'ak tenke aselera prosesu estrada ligasaun Postu Administrativu Maubisse, Munisípiu Ainaro, ba Postu Administrativu Turiscai, Munisípiu Manufahi, ne'ebé la'o lentu hela durante tinan ida ho balu ona. Ami mós lamenta tebes tanba lansamentu. Entretantu, prosesu konstrusaun liu tiha tinan ida ona, maibé seidauk finaliza, no lori dúvida ba komunidade Turiscai. Tanba realidade kondisaun estrada kontinua aat, no difikulta tebes movimentu komunidade nian. Enkuantu kompañia Montaña Di'ak Unipessoal LDA, ne'ebé ezekuta projetu refere, la hatudu seriedade no la'o tarde, nune'e difikulta tebes movimentu munisípiu ho transporte públiku no privadu sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.